Polonia to jest społeczność polska mieszkająca za granicą, która otacza się wsparciem i właśnie obchodzi tradycje, które przekazuje następnym pokoleniom. Bycie Polakiem dla mnie to przede wszystkim wielka duma z przodków walczących o naszą niepodległość, byśmy dziś mogli cieszyć się wolnością. Dla mnie bycie Polką oznacza taką przynależność do społeczności, do mentalności. Możemy pielęgnować polskość poprzez kultywowanie tradycji, obchodzenie świąt narodowych, religijnych, ponieważ to był ważny fundament w historii Polski. Chodzić na wybory, to jest bardzo ważne. Za granicą najbardziej brakowałoby mi mojej rodziny i przyjaciół. Uważam, że Polacy to bardzo silny naród, który przetrwał rozbiory, nieudane powstania, wojny i komunizm. Te wydarzenia ukształtowały w nas to, że potrafimy zbudować najprawdziwsze przyjaźnie na świecie. Polakom życzę dużego serca i wiele wyrozumiałości wobec siebie, dumy ze swojego pochodzenia oraz wspaniałych ludzi wokół. By Polska na zawsze pozostała w ich sercu, bo Polakiem się jest, a nie Polakiem się bywa. Szanowni Państwo, 2 maja z inicjatywy Senatu obchodzimy Dzień Polonii i Polaków za granicą. Z tej okazji kieruję najszczersze życzenia do wszystkich rodaków na całym świecie. Wasza lojalność, determinacja i oddanie polskiej tradycji i kulturze stanowią fundament naszej wspólnej narodowej tożsamości. Dziękuję Wam za to z całego serca. Niech Wasza duma z polskiego dziedzictwa będzie dla nas wszystkich inspiracją do współpracy, wzajemnego wsparcia i zacieśniania więzi między Polakami na całym świecie. Pamiętajmy, że jesteśmy jedną wielką wspólnotą narodową, dlatego pielęgnujmy polskość, przywiązanie do polskiej tradycji i kultury, nasze więzi z ojczyzną. W tej narodowej wspólnocie ogromne znaczenie ma młode pokolenie. Zróbmy wszystko, aby młoda Polonia była gwarantem dbania o swoją narodową przynależność bez względu na miejsce zamieszkania. To wspólna misja nas dorosłych. Zawsze bądźcie dumni z tego, że jesteście Polakami, bo Polska zawsze jest i będzie dumna ze swoich rodaków bez względu na miejsce zamieszkania.